Чӑваш Ене вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл пысӑк инкек илсе килчӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫеккунтра 25-30 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Электричество юписем, электропралуксем, ҫурт тӑррисем арканнӑ. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 12 муниципалитетри ултӑ пине яхӑн ҫуртра ҫутӑ пулман. Тепӗр пиллӗкӗшӗнче 73 ҫурт тӑррине сӳсе кайнӑ. Ҫак видео малтан телеграм-каналсенче ҫӳрерӗ. Чӑваш Енре смерч пулнӑ текен хыпара пур федераллӑ канал та кӑтартрӗ. Анчах та ку суя хыпар. Чӑваш Енре вӑйлӑ ҫил алхаснӑ, ҫапах та кун пекех мар. Ҫак видео тӗрӗс мар пулнине, Чӑваш Ене пырса тивменнине каярах федераллӑ каналсем палӑртрӗҫ. Тӑвӑллӑ ҫил вунӑ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта сакӑр муниципалитетра 157 йывӑҫа хуҫса аркатнӑ, пӗр автомобиль ӗҫлӗхрен тухнӑ. Ку пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва татса пама 109 ҫынна 45 единица техникӑна явӑҫтарнӑ. Ҫил-тӑвӑл алхаснӑ вӑхӑтра ытларах Комсомольски районӗ шар курнӑ. Александровка ялӗнче аҫа ҫапнипе икӗ хуҫалӑхра пушар тухнӑ. Пилӗк шкул аманчӗ темелле, вӗсен крышисене илсе кайрӗ. Самый нумайрах ӗнтӗ пирӗн пулчӗ Урмаевский шкул. Унта 300 квадратный метр таран сӳсе кайрӗ вӑл шкул тӑррине. Унсӑр пуҫне Чечкен шкулне 200 квадрат, 150 квадрат Поля шкулне, Ҫырвытакаева шкулӗн 150 квадрат, тата Асанская шкул 50 квадрат таран. Паян куна илсен пирӗн юсав ӗҫсем пыраҫҫӗ пур енӗпе те. Эпир ӗнер каҫхине саккӑрта чрезвычайная ситуаци йышӑнтӑмӑр район шайӗпе. Пӗтӗм пирӗн службӑсем пурте хар тӑрса ӗҫлерӗҫ, ҫӗрӗпе ӗҫлерӗҫ. Паян та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Кам нуша курнӑ, вӗсене эпир пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне халь страховой компанисемпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Вӗсемпе сӳтсе яврӑмӑр, мӗнле хӑвӑртрах ҫак шар курнӑ хуҫалӑхсене вӑхӑтра пулӑшу парасси пирки. Красноармейски районӗнчи Тӑватпӳрт ялӗнче аҫа ҫапнипе 55 ҫулти арҫын вилнӗ. Вӑл обществӑллӑ транспорт чарӑнӑвӗнчен килне утнӑ пулнӑ. Пурӗ республикӑри тӑватӑ районта хӗрлӗ автан ташланӑ. Лару-тӑрӑва Чӑваш Енри ҫӑлав службисем тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫынсене те асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫил вӑйлӑ алхаснӑ вӑхӑтра чӳречесене уҫӑ хӑвармалла мар, урама сӑлтавсӑр тухма тӑхтамалла. Автомобильсене йывӑҫ таврашӗ ӳкме пултаракан вырӑнсенче лартма юрамасть. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ҫанталӑк 29-30 градус таран ӑшӑ пулма пултарать. Ҫак кунсенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вӑрман ҫывӑхӗнче е хирте кӑвайт чӗртме юрамасть. Кану вырӑнӗсенче хӑвӑр хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.